Таатта улууһун олохтооҕо Мария Бондарева киһи ситэн кэпсээбэт киэҥ эйгэлээх киһи. Улахан дьиэ кэргэн ийэтэ, эбэтэ буоларын таһынан кини Ытык Күөл бэтэрээннэрин сүбэтин бэрэссэдээтэлэ, түөлбэ салайааччыта, коллекционер. Тааттаҕа кэпсээҥҥэ сылдьар минньигэс үрүмэлээх, саламааттаах Мария Егоровна иһиккэ-хомуоска ураты сыһыаннааҕын баай коллекцията мэктиэлиир. Сүүстэн тахса эҥинэ бэйэлээх таас чаанньыгы сэргэ кини дьиэтин эбэтиттэн хаалбыт туос иһит сылаас тыынныыр. Миэхэ эмиэ наһаа күндү баайкай, тоҕо диэтэххинэ эбии дьонум манна дьэдьэннээх чохоон астаан, биһигитин аһатан, Бөтүрүөп кньээһин көрсөр этибит. Коллекционер быһыытынан аҕам саастаахтары кытта алтыһар үлэтинэн, түөлбэни салайарынан Мария Егоровна өрүү олох үөһүгэр. Дьон кини холку уонна сүөм түспэт майгытын, хайа да түгэҥҥэ сүбэ буолар айылгытын сөбүлүүр. Онуттан киһи бу дьоҥҥо сүбэлиир-амалыыр буоллаҕына, Киһи билигин иллээх-эйэлээх буолуохтаах, кыырса эрэгин диэни билбэккэ оттон үчүгэй бээкэди бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһэ. Мария Егоровна төрөппүт уолун быстах хомуурга таарбыт ийэ буолан олорон, дьахтар киһи эстибэт эрэлэ, кынаттаах алгыһа бөҕө тирэх, харысхал суолталааҕын этэр. Хороҕор харах уута кэм баҕарар дии, ону мин сатан баран бэйэм бэйэбин мөҕөмүнэ. Туох буолан бу дьэ хайаабыта буола сатаан, архаабыта буола сатаҕын, отой диэн итирдэ бэйэм бэйэм ханньыбын, тохтотобун. Онон оттон күндү ийэлэр барахсаттар, эбэлэр барахсаттар, кэргэттэр ийэ оҕолоргут туһугар төрүт катаатын, үчүгэйи эрэ санаан, алаадьылаан, халамааттаан, үчүгэй бээкэдик һиргитин аһата сылдьын, 13 чыһылаҕа кыһыҥҥы таҥарабыт бокуруоп кэлиэҕэ, онно дьэ хайаата даҕаны таххан һиргитин-уоккутун аһатын, уонна оттон күүстээх санаалаах буолун, төрүт үчүгэй эрэ санаан киһи куһаҕаны саныыра ыарахан диэн бэйэм алгыспын этэбин. Бу курдук ыгым кэмҥэ кэҥээн биэрэр Мария Егоровна ыар санааҕа баттаппакка күн солото суох түбүк үөһүгэр сылдьар. Прасковья Татаринова, Жанна Бурмистрова, Саха телевидениетэ, Таатта.